everyone, welcome to Overdrive Fan Studio. Witam Was serdecznie na Overdrive Fan Studio. If you are not from Poland, there will be English subtitles just for you. Witam serdecznie, a w dzisiejszym materiale zapraszam do prezentacji tego oto świeżutkiego, nowego produktu od Harley Bentona, czyli wzmacniacza AMP20 DNA FX. Wzmacniacz z zbudowanymi efektami, symulacjami. Zapraszam serdecznie. A póki co łapeczka w górę, subskrypcja, dzwoneczek, abyście byli na bieżąco z tym kanałem i za czołóweczką zaczynamy! No dobrze, słuchajcie, mamy to cudo. Harley Benton cały czas nie przestaje zaskakiwać. Wprowadził ten taki mini multi-efekt DNA FX, który był na kanale, jego recenzja, natomiast teraz mamy wersję taką efektową, wbudowaną w malutki 20-watowy wzmacniacz, który jest leciusieńki, bardzo przyjemny. Mimo że ma tylko 8-calowy głośnik, to naprawdę powiem Wam, że całkiem przyjemnie to gra, o czym niebawem również się przekonacie. No co do estetyki, wzmacniacz wykonany jest naprawdę bardzo estetycznie. Jego waga to 6 kg, więc wiecie, niewiele więcej niż butelka z wodą taką mineralną 5-litrową. Naprawdę estetycznie fajnie i cały ten panel sterujący, który macie tutaj pięknie u góry wyświetlony, również jest bardzo intuicyjny. Ja jako nie do końca miłośnik cyfryzacji ogarnąłem go w kilka minut bez potrzeby czytania instrukcji, więc myślę, że nie powinniście mieć również problemu z jego ogarnięciem. Sam wzmacniacz, słuchajcie, ma wbudowany tutaj jakby 6 możliwości presetów użytkownika. To są tutaj te lampeczki, o czym Wam zaraz pokażę. Mamy tutaj 8 opcji jakby takich z góry narzuconych brzmieniowych, czyli clean, country, blues, rock, lead, brown, metal i ultra. Oczywiście mamy wszelkiego rodzaju korekcje. Mamy korekcję drive'u, ekwalizację, basy średnie oraz wysokie. I mamy tutaj, słuchajcie, teraz te modulacje, czyli te 4 modulacje: chorus, flanger, phaser oraz tremolo oraz delay oraz reverby. Tutaj wszystko na bok. Dodatkowo mamy, słuchajcie, master volume oczywiście, z tyłu są wyjścia na słuchaweczki, wejście liniowe, więc mega fantastycznie. Dodatkowo, słuchajcie, pair, to oczywiście co znaczy? To chodzi o parowanie, ponieważ wzmacniacz ma wbudowany Bluetooth, więc naprawdę po prostu fantastycznie. Można sobie puszczać z telefoniku jakieś nasze pioseneczki, bo pewnie połowa z Was nie ma wyjścia jack w telefonie, jak nie w ogóle większość. Albo nawet nie wiecie, co to jest kabel mini jack. Dodatkowo mamy też przełącznik do jakby szybkości tych naszych efektów typu delay oraz wbudowany bardzo prymitywny, ale powiedzmy, że działający tuner. No i słuchajcie, to co teraz Wam prezentuję, to są dokładnie te fabryczne ustawienia, które są wbudowane we wzmacniacz. Nic w nim nie kręciłem. Odpakowałem go 3 minuty temu, zobaczyłem jak działa i tyle. A całość prezentuję Wam na oczywiście jakże innej gitarze, jak nie Harley Benton. Jest to ST25, nieprodukowany już rocznicowy model Harley Bentona. Chyba jeden z moich ulubionych stratów, jeśli chodzi o tę markę. Na jego temat oczywiście materiał na kanale również znajdziecie. No dobra, jedziemy. Oto jest ten klinik na początku. Prawda? Ale nie jest sam klinik. Jak widzimy, tutaj nam się coś podświetla. Tak? Podświetla nam się jakiś chorusik i jakiś pogłosik typu hol, co oczywiście możemy sobie zmieniać. No i tutaj nam się na zielono podświetla ekwalizacja, jak jest ustawiona. Ale naprawdę na sam dzień dobry. Bardzo przyjemnie, nie? Bardzo fajnie to gada. No nic, lecimy dwójeczkę. Tu nam na dzień dobry ominął country, wskoczył na blues.
przyjemne, nie? Można grać. Co tam dalej nam zaprogramowali? Rock. Może do... Nie? Tam... Chociaż to prędzej będzie metal przecież, nie? Teraz mamy jakiś lead. A, i tu już mamy milion delaya. Nie, to już się zgadza. Cynie, to już jest spoko. Brown. To co brown? To że co? Takie trochę nirwanowe? Już to prędzej na tym wcześniejszym. No ale jeszcze jeden, co mamy? Metal. To tutaj sprawdźmy. Ok, i to jest, słuchajcie, podstawa. To jest podstawa wbudowana w wzmaka. Kupujecie nowego wzmaka, nic nie musicie kręcić dokładnie. Te 6 ustawień macie tutaj zaprogramowanych. Dodatkowo za chyba 70 zł możecie kupić sobie foot switch, który się wsadza tutaj. Widzicie tam mój palec? Widzicie? I możecie obsługiwać te ustawienia foot switchem. Więc o tyle jest spoko, że naprawdę możemy mieć 6 presetów kontrolowanych nożnie, co prawda nie góra i dół, tylko po prostu jakby w pętelce, tak jak tutaj, ale mega fajnie. No dobra, ale skoro już jesteśmy tutaj, to zobaczmy, na ile możemy tego drive'a w tym metalu ukręcić. Widzicie? O, teraz dałem na full. Dobrze to jest w miarę ustawione, bo jak coś kręcę, słuchajcie, to mi się już nie podoba. No ale słuchajcie, zabrakło nam, wiecie czego? Ultra. Aż mi się tutaj stojak trzęsie. No to tym barwą ultra nie jestem zachwycony, chyba żeby trzeba było trochę tutaj pokręcić. Ale już na tej innej przystaweczce fajniej to gra. No dobra, słuchajcie, wrócimy sobie do jakiegoś podstawowego uderzenia, ustawienia, jeszcze jest to country. Działa. To zostawmy sobie tego country nawet i teraz obczaimy sobie tutaj.
Czyli zobaczmy. Widać, że się modulacja nam żadna nie świeci. O, i teraz mogę sobie wybrać. Widzicie, mam jakby 3 chorusy. Jedna lampka, 2 lampki i jedna lampka inna, nie? To nie gra, bo pewnie jest mały poziom tego chorusa. Zobaczcie, tu jest napisane zresztą push to edit. Jak nacisnę go, to mi wyskakuje natężenie tego chorusa. Jest 0. I teraz go dam trochę więcej. Nie? I już fajnie to zaczyna grać. Na full byłoby tak. To chyba było zresztą full. Tu jakiś inny chorusik. Oczywiście nie zapominajmy, że mamy też jakiś pogłos włączony, nie? Dobra. Flanger. Cię bardziej słyszeli. Nie? To o to właśnie chodzi. Phaser. Chociaż niektórzy lubią takie. Czekajcie, grałem takie coś kiedyś. Nie, za dużo, nie? No, ale jak już by tak zrobić. Dobra, zostawiamy te modulacyjki nasze. Mała dogryweczka, ponieważ nie zaprezentowałem Wam efektu tremolo. No, to teraz jest dobrze. No i teraz tu są te pogłosiki, nie? Jakiś pogłos sprężynowy. Dużo. Jak tu się splita robiło? A, tak. Nie, do country można. No i to sobie możemy wszystko regulować. Mamy też delayka.
Tutaj możemy sobie tego delaya regulować właśnie tym. Czyli powiedzmy robię sobie tempo. Widzicie? Pyk, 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 pyk. A jak chcemy taki zwykły, to trochę wolniej. To wolno. Oczywiście możemy sobie poziom tego delaya po naciśnięciu edytować. Czyli teraz zobaczcie, było głośne to odbicie, teraz dam je na 2. Nie? Jest dużo. Bardzo niesłyszalne. Czyli prędzej do jakichś... O, co my tu mamy jeszcze? A, delay plus reverb, proszę bardzo. A trzeba zmienić. Że na przykład jakiegoś rocka sobie zrobimy. Nie? Myślę, co wam mogę pięknego zagrać. No, co ja tutaj takiego mogę na dzień dobry? To jest... No to jest właśnie, o, tego typu widzicie fabryczne ustawienie nawet, nie? W trakcie miałem małą awarię tutaj na kompie, może słyszeliście takie dziwne przydźwięki, ale już ogarnąłem temat. Co nie zmienia faktu, że myślę, że temat jest w miarę wyczerpany, bo wiecie, bym mógł tutaj 5 godzin siedzieć i kręcić różne barwy, grać różne rzeczy, ale to nie o to chodzi. Po części wam zapowiadałem, jak to wszystko wygląda. Moim zdaniem bardzo fajny produkt, niedrogi. Wzmacniacz kosztuje w tym momencie 500, więc jak się buduje taki zestaw, wiecie, gitarowy za 1100-1200 zł, to jak najbardziej można brać to pod uwagę. Ma dużo możliwości, te brzmienia nie są jakieś tragiczne, to nie brzmi tak jakoś tanio. Naprawdę uważam, że można z tego całkiem fajne brzmienie ukręcić. Ja oczywiście nagrywałem wszystko na mikrofon Shure SM57 bezpośrednio podpięty tutaj pod ten oto głośniczek. No i tak profilaktycznie jeszcze wam powiem, że oczywiście wszystkie ustawienia, które sobie ukręcicie, możecie właśnie zapamiętywać właśnie pod postacią tutaj tych oto 6 presetów. Zresztą jest podpisane Hold to Save. Jak przyciśniemy to dłużej, to te ustawienia nam się pod konkretną cyferką wtedy zapamiętają. No i cóż, jeżeli jesteście zainteresowani zakupem, to wszelkie linki znajdziecie w opisie i w komentarzu, zarazem do zakupu, jak i do wypożyczenia, ponieważ może niektórzy z Was dopiero chcą rozpocząć swoją przygodę z gitarą i nie wiedzą, co kupić,
chcą spróbować, więc czy wzmacniacz, czy gitarę tą, czy inną, którą widzicie na ścianie, macie opcję wypożyczenia na muzycznegraty.pl. To również w opisie wszelkie informacje Wam zostawię. No a ja serdecznie dziękuję i czekam na Wasze opinie. Czy Wy myślicie, że to będzie ciekawy produkt, będzie to top seller? Czekamy. Dziękuję serdecznie jeszcze raz za obejrzenie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek. Zapraszam też Was na TikToczka, na Facebooka i na Instagrama. A ja dziękuję moim patronom kanału, którzy mnie pięknie wspierają, aby ta działalność moja tutaj się rozwijała, aby moje filmy były dla Was coraz fajniejsze. A Was również zapraszam do zapoznania się z Patronite'em. A co? Każdy może. No to co? Dzięki raz jeszcze i obczajcie też inne oczywiście filmy na kanale. Do zobaczenia. Cześć i pa!